smiling is the universal language of kindness. Good morning. How have you been? Now we are learning the letter Q. Q is the 17th letter of English alphabet series. Q എന്ന ലെറ്റർ കൊണ്ടുള്ള ഒരു സ്റ്റോറി ആയാലോ? Yes. This is the palace of Queen Quincy. Quincy has a quail at her palace. Its name is Koila. It loves sings for her. One day, Queen Quincy falls sick. She became very quiet. Koila is in sad. It stayed awake all night. Sings song for her. Queen Quincy wake up after some time and smile. Koila jumps with joy. They go outside and see duck. Duck look at her and start quacking. Quack, quack, quack. Yes, this is the sound of Q. Q says quack, quack, quack. Q ലെറ്ററിൽ സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യുന്ന കുറച്ച് വേർഡ്സ് പഠിച്ചാലോ? The words start with the Q. Do for cure. Q for cure. For cure. Q for cure. Q for cure. Q for cure. This is a picture of quilt. The first letter of quilt is Q. Q for quilt. The first letter of Q is Q. The first letter of Q is Q. Quiet. Q for quiet. Now we are learning how to write letter Q. Q എന്ന അക്ഷരം എങ്ങനെയാന്ന് നമുക്ക് ബോർഡിൽ എഴുതി നോക്കിയാലോ? Okay. Start from the top. Letter Q. I repeat. Start from the top. Round and small standing line. Capital letter
letter Q. Capital letter Q and small letter Q. Q says qua, qua, qua. Q for quilt, queen, quirk, quiet, queen, quarter, quark. Round and stop. Small standing line. Capital letter Q. Start from the top. Round and stop. Small standing line. Capital letter Q. How to write in 4-line book? We use only 3 line. 1, 2, 3. Round and stop. Q. Capital letter Q. ഇവിടെ ഡോട്ട്സ് ഒന്നുമില്ല. നമ്മൾ ഇതുപോലെ ഇവിടെ ടോപ്പിൽ സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യണം. റൗണ്ട് ആൻഡ് സ്റ്റോപ്പ്. Q. Next, how to write small letter Q. 4 ലൈനിൽ സ്മോൾ ലെറ്റർ Q ഇടുമ്പോൾ നമ്മൾ സെക്കൻഡ് ലൈനിൽ നിന്നും സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യണം. 1, 2, 3, 4. ഇതിൽ നമ്മൾ സെക്കൻഡ് ലൈനിലാണ് സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യുന്നത്. റൗണ്ട് ആൻഡ് സ്റ്റോപ്പ്. Round and stop. Line on the side. Long line. 4 ലൈനെ മുട്ടുന്ന പോലെ ഒരു ലൈൻ വരയ്ക്കാം. പിന്നെ സ്മോൾ സ്റ്റാൻഡിങ് ലൈൻ. സ്മോൾ ലെറ്റർ Q. സെക്കൻഡ് ലൈൻ നമ്മൾ സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യുന്നു. 4th ലൈൻ നമ്മൾ ഫിനിഷ് ചെയ്യുന്നു. Small letter Q. Round and stop. Line on this side and small sliding line. Right here. Round and stop. Long standing line. And sliding line. Small letter Q. How to write? 4 line book. Start from the top and stop. Small standing line. Capital letter Q. Capital letter Q. Capital letter Q. Capital letter Q. Next, small letter Q. Start from second line. Round and stop. Line on this side. Small slanting line. Small letter Q. Round and stop. Line on this side. Small slanting line. Small letter Q. Round and stop. Line on this side. Small slanting line. Small letter Q. Round and stop. Line on this side and small slanting line. Small letter Q. Make the sound quack, quack, quack. I'll tell you words that start with Q. Come with me, come sing with me. Q for queen, Q for queen, Q for quiet, Q
for quill, Q for quilt, Q for Q. These are some words that start with Q.